Siema sydd â chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw dwi'n eisiau I profiadu y meddalwedd ar gyfer yr cefngrefn weithrededd Linux gyda'r enw TMUX. Dwi'n dweud cefngrefn weithrededd Linux, ond mewn gwirionedd mae'n hefyd ar gael ar gyfer yr cefngrefnau weithrededd eraill, enghraifft fel ar Windows, Unix ac ati. Felly, beth ydy'r TMUX? Wel, mae'r gair TMUX yn cynrychioli y geiriau Saesnig Terminal Multiplexer, neu yn y Gymraeg, yr aml plethydd terfynell, neu aml plethwr terfynell. Mae'n ein priorwr ar gyfer y ffenestri, ar gyfer y terfynell. Felly, pan ydyn yn codio neu rhaglenni, y gallwn ni'n bod union yn yr un ffenestr, lle ydyn yn golygu yr cod tarddiad, union yn y golygydd ar gyfer y testyn, ac wedyn yn gyhyd ar hyn, efallai mae gyda ni ffenestr arall hefyd, lle mae gyda ni yr argymell ar gyfer yr gorchymyn ar y cefngrefn, lle ydyn yn gallu rhedeg y meddalwedd, neu beth bynnag ydyn yn codio, ac hefyd i'w prawfholi fe. Felly gyda'r meddalwedd TMUX, mae'r hyn yn ein galluogi ni I gweld y ffenestri I gyd yn yr un olygfa, oherwydd mae'n ein trefniadu y ffenestri I gyd gyda'i gilydd, ochr ar ochr, I arbed yr gofod rhyngddynt nhw, ond y mofyn yw, fyddai hyn yn gweithio, a fyddai hyn I fod yn defnyddiol? Wel, tawn ni'n gweld. Dwi'n mynd I lawrlwytho y meddalwedd hon nawr ar yr cyfrifiadur, ac ydyn mynd I gweld ydy hyn I fod yn defnyddiol. Felly, yn gyntaf, os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn sudo, I rhedeg fel y defnyddiwr greddyn, ac wedyn y gorchymyn rpt cysylltnod cydfan lliwiad destun neu polisi, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd. Felly, ar gyfer yr mewnddoddiad ar gyfer wedi sefydlu, mae'n un ddim, felly nid ydy wedi mynd sefydlu ar yr cyfrifiadur hwn, felly ydyn ni'n gallu lawrlwytho ac wedyn mewn sefydlu fe ar y cyfrifiadur. Yn gyntaf mae angen I gysylltu gyda'r rhyngrwyd, ac wedyn nawr, os ydyn ni'n unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn sudo, ac wedyn rpt, ac wedyn mynd sefydlu, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd, sef TMUX, o hyn. Felly, mae'n ein dweud cychwyd 388 kilobait o data, felly mae'r feddalwedd hon yn eithriadol o fach. Nawr, os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn TMUX, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Wel, mae'n ein edrych yn hynod o debygol i'r ymddangosiad o'r blaen, yn eithr i'r troediad ar y welod o'r sgrin yn y lliw gwyrdd. Felly mae gyda ni y gair bash yn y troediad fan yna, ac mae'r hyn yn golygu y mae'r terfynell neu ffenestr rhedegol gyda'r enw bash. Felly os ydyn eisiau I alenwi yr enw o'r ffenestr fan yma, ydyn yn gallu pwyso ar y botwm A, y botwm rheol, ac wedyn yr llythren B, ac wedyn yr atalnod, y tar ohonynt I gyd, fel hyn, ac wedyn mae'r hyn yn ein galluogi ni I alenwi yr enw'r o'r ffenestr rhedegol, I fod rhywbeth fel enghraifft ffenestr 1, ac wedyn ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm ddoddiad I achub yr enw newydd, fel hyn. Wedyn, os ydyn eisiau I greu y ffenestr newydd, ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm
rheoli gyda'r bottom B ac wedyn I ollwng nhw ac wedyn I pwyso ar yr lythren ec fel hyn a dyna ni dyma'r ffenestr newydd nawr ar y gwelod mae gyda ni seren ar y ochr o'r gar bash ac mae'r hyn yr enw newydd ar gyfer y ffenestr newydd fan yma felly os ydyn ni'n pwyso ar yr tri bottom gyda'i gilydd sef y rheoli ac wedyn y B ac wedyn y talnod fel hyn ydyn nhw'n gallu olenwi y ffenestr fan yma I fod enghraifft gyda'r enw yr ail fel hyn dyna ni nawr yn yr ail ffenestr ydyn nhw'n gallu enghraifft rhedeg yr gorchymyn ffiglet gyda'r enghraifft rhyw air fel ail ffenestr fel hyn a dyna ni wedyn os ydyn nhw'n eisiau I dychwelyd i'r gyntaf ffenestr ydyn nhw'n gallu pwyso ar y bottom rheoli gyda B ac wedyn yr llythren N ar gyfer nesaf neu'r llythren P ar gyfer o blaen a dyna ni nawr ydyn nhw'n gallu mynbynnu y gorchymyn ffiglet gyda'r cyntaf a dyna ni nawr ydyn nhw'n gallu symud oddi wrth un ffenestr i'r un arall trwy pwyso ar y bottom rheoli B ac wedyn N ac wedyn rheoli B N neu rheoli B gyda P ac wedyn rheoli gyda P ac mae'r hyn yn hynod o ddefnyddiol os ydyn ni eisiau I symud o gwmpas trwy'r terfynellau nawr os ydyn ni eisiau I hollti yr sgrin I creu enghraifft dau ochr gyda'r ddau terfynell gwahanol ydyn yn gallu pwyso ar y bottom rheoli B ac wedyn yr arwythnod canran a dyna ni ac ar y ochr de nawr mae gyda ni yr chwarel newydd neu'r gwydrlen newydd felly ydyn yn gallu mynbynnu rhyw fath o gorchymyn fel trydydd a dyna'r y trydydd nawr union ar y ochr dde ydyn yn gallu pwyso ar bottom rheoli B gyda'r dwbl dyfnod fel hyn ac mae'r hyn yn hollti ochr dde yn orweddol ac nawr ydyn yn gallu mynbynnu ac gorchymyn enghraifft adleisio byderydd fel hyn dyna'r byderydd nawr os ydyn yn eisiau I symud o gwmpas yr chwarelau neu'r gwydrlenni gwahanol ydyn yn gallu pwyso ar y bottom rheoli B ac wedyn O a gefr arall yn y Saesneg a dyma'r yn y gyntaf chwarel neu gwydrlen a dyna fe yn yr chwarel neu gwydrlen ar yr brig de unwaith eto rheoli B gyda'r llythren O ac nawr mae'n yn yr chwarel neu gwydrlen ar yr gwelod de felly os ydyn ni eisiau I hollti yr chwarel neu gwydrlen hyd yn oed yn fwy ydyn yn gallu union yna fe pwyso ar y bottom rheoli B ac wedyn arwythnod canran a dyna fe ac wedyn os ydyn ni eisiau I hollti hyd yn oed yn fwy ydyn yn gallu enghraifft mynbynnu yr rheoli B ac wedyn dwbl diwrnod I hollti yn orweddol wedyn os ydyn eisiau I hollti hyd yn oed yn fwy ydyn yn gallu mynbynnu y rheoli B ac wedyn yr canrannod I hollti yn talsydd fel hyn a dyna fe nawr os ydyn eisiau I dachwelyd i'r chwarel ar ochr chwith ydyn yn gallu mynbynnu rheoli B gyda O dyna fe ac wedyn os ydyn yn parhau I mynbynnu yr bottom rheoli B gyda'r llythren O ydyn yn gallu symud oddi wrth chwarel I chwarel neu'r wydrlen I wydrlen felly os ydyn eisiau I cael un chwarel neu gwydrlen ydyn yn gallu ymadael oddi wrth yr chwarel neu'r terfynell
trwy'r mewnbynnu a gorchymyn I amadel, fan yma, ac fan yma hefyd, neu rydyn yn gallu trwy'r botymau a rheoli ac wedyn y B, pwyso ar y llythen X I wneud yr un peth, ydw, a dyna ni, unwaith eto, rheoli B gyda llythen X, unwaith eto, neu fel cyfrychlydd o'r blaen, rydyn yn gallu mewnbynnu yr gorchymyn I amadel, ac nawr, os rydyn yn mewnbynnu y gorchymyn rheoli B gyda N, a dyna ni, yn ôl yn yr ardd ffenestr, ac fan yma rydyn yn gallu creu yr chwarelau hefyd. Nawr, os rydyn mewnbynnu yr rheoli B, ac wedyn gyda'r dwbl diwrnod, rydyn wedi hollti y sgrin yma yn orweddol, ac rydyn yn gallu gwneud yr un peth unwaith eto yn talsydd trwy'r mewnbynnu a gorchymyn rheoli B, ac wedyn yr canrannod fel hyn. Nawr, os rydyn eisiau I gau yr chwarelau I gyd ac I amadel allan o'r meddalwedd hon, sef y TMUX, rydyn yn gallu parhau I mewnbynnu yr gorchymyn amadel yn bob un chwarel neu gwrdylen fel hyn. A dyna ni yn ôl o'r terfynell wreiddiol. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich chwilio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff a hwyl.